depe kisah ini kita mo cerita karena ini pengalaman to. Betul, betul. Torang jadi kita deng Akbar batunggu torang cari bengkel. Satu, dua, tiga bengkel, ada yang mo boleh tampal tapi nda ada depe orang. Oke. Kong dorang bilang di bailang jo, untung ka bailang. Pe sampe tong lia ada bengkel. Oh, ada. Pe kaluar kamari tu, Tutup. Tu opa. Kong kita bilang, "Aduh, Akbar, boleh dia mo beking ini. Nintau kote dia ahli. Dari kacili dia so tau bengkel." Oh. Dari depe orang tua. Kong, "Opa, boleh kok mo beking ini, tapi ban?" "Iyo, mar nda ada motor." "Nae oto jo." Nae oto. Cari depe alat lama skali. Aduh, lama skali. Yang jadi prihatin pa kita, umat Kristen tu dia. Depe rumah kasiang sama deng gubuk. Dia tinggal deng ada depe anak perempuan, cuma mo bilang 2 kali 2, 2 kali 1 sto depe, Iyo, iyo, iyo. depe kamar itu kasiang. Aduh, kita so terharu skali. Mar nyanda dang rasa-rasa terharu. Mari jo opa, ini dalam keadaan so tegang ini pi sabar. Iyo, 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 iyo. Bekeng sampe dorang pigi di Tuminting pi tampal itu. Iyo. Ih, memang. Kasiang ni Akbar pe perjuangan. Kong wawancara, ini wawancara. Ternyata kasiang, aduh, dapa sayang. Kita bagini, aduh, ta bilang pa ta pe anak, "Nda usah kecewa," ta bilang pa dong Akbar, "Nda usah kecewa karena Tuhan so kirim pa torang ini." Iya, betul. Torang musti bantu ni opa, to? Betul, betul, betul. Bayangkan setelah selesai samua dia kerja deng tulus. Dia nimau mo kase doi. Hah? Boleh. Dia nimau? Iyo. Dia nyanda ambe? Padahal, nda, kita nimau, kita paksa. Nimbole, kita bilang, "Aduh, jang. Opa, opa, ini gitu." Iyo, betul, komang ada. Kalau orang lain so susah, Iyo, iyo. Mau-mau mo bawa minta, nyanda. Ternyata dia fans Baober. Oh, iyo. Dia ada radio basar. Dia tahu. Dia radio basar, kong ini anak-anak da bage kata da potong tu radio. Astaga. Anak-anak remaja. Akhirnya dia bikin kata tu radio kacili. Ada banya-banya barang yang dia da kerjakan, polisi punya, orang pancuri. Aduh, Mungkin dong jual besi tua, karena cuma kwa rupa guda, gubuk kecil dang itu. Kong tanya, "No, Pak, dapa bantuan?" "Kita ada KIS." Dulu kata dia dapa bantuan, ini so nyanda. Ini so nyanda. Tapi maksud sampaikan ke pemerintah yang ada di Bailang, tolong lia akang untuk bantuan tu orang-orang seperti itu. Iyo, katu. Jaga jangkau. Memang dia ada bengkel. Tapi kan bengkel itu kan belum tahu ada orang mo pigi. Rupa kita pe lia tu opa pe model dang, Awalnya le so saki-saki ragu. Apa dia bisa? Ternyata, aduh, dia kutu so pengalaman. Jadi kutu setidaknya dang to, pemerintah biar cuma kutu dorang pe bantuan BLT. To begitu. Iyo, BLT. Iyo, iyo, betul. Jang kasiang tu, torang mo lia orang yang tidak perlu dibantu malah dibantu. Malah dibantu. Yang bantu yang seperti ini. Dorang, kan yang disebut orang miskin itu dia pe rumah tanah, to? Iyo. Dia pe kamar mandi juga. Dan tau dorang kamar mandi di mana so nintau. Nintau dia cuma menumpang tampa di situ. Dia pe nama Pak Cornelius Mokodompis. Pak Cornelius. Iyo. Dia so umur 60 berapa sto itu, no. Dia kong dia bilang begini, dia saki selama setahun setengah di tempat tidor. Yang meninggal dia pe istri. Oh, katu, eh. Jadi, memang maksudnya, katu so Tuhan pe jalan, iyo, baku dapa deng Tanta Tin. So jalan-jalan Tuhan, so jalan Tuhan. Kukis 300, nda mo bilang, nda kasi pa opa, lebih dari 300 dang. Iyo. Maksudnya, Tuhan da bilang, "Ngana mo ba Natal dengan ada, kong ngana napa, ni, Tuhan tunjung, bantu ini orang ini." Jadi begitu, Luar biasa. Memang katu itu no depe inti Natal, Tanta Tin. Inti Natal yang begitu, berbagi kasih, Betul sekali. Memang katu ngana dong bilang, nyanda berlebihan dang. Tapi apa yang ada, kong rame. Kita pe kase, kong ada WA maso. Kita pe kaka. "Ini ada kirim uang, berbagi, ngana bagikan." Kita bilang, "Bukan itu berkat." Baru kase so maso lagi. Langsung, langsung. Jadi mengalir katu, betul, mar memang betul. Kita bilang, "Ih, dapa ganti jo no, tu tara kase, dapa ganti." Mar katu depe inti itu, no, semoga katu pemerintah dengar, no. Kase katu bantuan, dorang le katu beking usaha musti perlu modal. Iya, perlu modal. Itu katu kalau ada dang yang mo kase modal bagitu to, pa dia katu bilang bagini, kong dia dang boleh dapa motor, supaya dang dia mo pigi-pigi orang pangge, orang ja pangge kwa. Iyo, katu, depe Karena jago-jago komaling. Kalau keahlian, biar dia pe model so bagitu, mar dia pe keahlian, hebat komaling. Dia tahu. Iyo, iyo, iyo. Tanya pa Akbar. Ko Akbar kasiang pi antar sampe tu meeting. Ye, bae Akbar da bawa doi. Tada kase doi, dorang da pi bengkel. Dengan tulus kasiang, ya, dorang Akbar, Rini, apa, Rini, Nining, akhirnya kita da mo berterima kasih pa dorang, dong so da ambe, suruh kase jo samua pa opa kasiang. Aduh, mar bersyukur no. Iya, betul, betul. Di saat-saat bagitu Tuhan da tunjung torang, napa? Ngana pe bagus ngana to. Ada orang mo banatal, nda ada apa-apa, di situ torang bantu. Mar dia pe dengar pa Tanta Tin pe suara, dia iko kanal berarti. Ini dia bilang, iyo, dia bilang, dia kata cari-cari mana tu ibu itu. Iyo, ya mudah-mudahan itu pemerintah perhatikan akang. Betul. Jadi bukan cuma pemerintah di Bailang, seluruh pemerintah desa tadi tau le, dana desa masih mo dapa atau nyanda, tapi tetap lia kasiang tu masyarakat yang miskin. Betul, toh? Betul, yang harus dijangkau begitu. Jadi di suasana Natal ada kebahagiaan tu for torang. Betul sekali. Ada kebahagiaan. Biar le katu mo rasa mo bilang nyanda ada, rasa sama yang Tanta Tin da bilang tu hari. Biar katu nyanda ada, nya usah bapaksa, no? Nya usah bapaksa. Pasiar jo, lia ngana pasiar. Berapa motor ini, Arya? Anam. Ada motor muncul. Arya punungkan ta pe rumah Arya, dia orang pasiar. Mar katu itu no, ta bilang, kalau mo iko akang sebenarnya ini makanan yang ta da sadia nda cukup. Mar berkat Tuhan, Tuhan 5.000 orang saja Tuhan boleh kase makang no, apalagi kita. Cukup, cukup sama. So berdoa tetap cukup. Sedangkan torang pe pulang dari pa Tanta Tin pe rumah masih ada lagi yang jauh datang. Iya, ada banyak. Mar dapa lia di situ, Arya. Orang bae bagitu. Orang bae banyak orang datang, iya toh? Biar dong Akbar Rasid nda datang, mar ngoni so wakili. Itu dong tapi tau bilang, nya dapa ampao torang, Arya. Pi banyak sekali kita mo kasi. Oh, ada, mar kita lupa. Baik, ta so kasi tu yang 5-5 ribu, lupa. Ngana kok nyanda, kita kok mo kasi, ngana bilang sudah. Eh, maksud biar cuma dang ba itu, dang bagitu. Biar cuma for pake bafoto. Iyo. Ngana kok nda bilang, bagini ta da kasi. Nanti tahun baru jo. Kita malu tu, so nyanda, malu so habis. So habis modal.